mémé ngajak. Mani né ada bebesen. Ada bebesen lah. Ngelah ya ngelah panak, jadi ngelah. Patut pudian nah. Terus sing inget ke nyamané. Inget ke nyamané bang, gede upah bang, gede laban. Inget, masih kéné nyén dadéné, né bang ranang, né apa dadéné. Upah-upah nawang, upah-upah. Ada di pelengané kéné bacaan kéné otoné tuh bebayuné nak gitu tuh aku dadéné. Atmaja. Kari.